Balade de la petite rose et du petit bleu. Nomade confident des herbes et des plantes. Impalpable éventail du sol âpre et roussi. Caresse des lacs morts et des rivières lentes. Colporteur de l'arôme et du murmure roussi. Le zéphyr m'a conté l'histoire que voici. Dans un mélancolique et langoureux voyage, que je fis tout au fond d'un jardin sans grillage, où des quatre horizons le mystère affluait, j'entendis tout à coup le charmant babillage de la petite rose et du petit bleuet. Sans doute quelques fées aux mains ensorcelantes leur donnaient le pouvoir de cheminer ainsi, car elles s'en allaient, ces fleurettes parlantes, du matin jusqu'au soir, vagabondant par-ci, par-là, causant d'amour et n'ayant nul souci. Leur tendresse n'était que de l'enfantillage. Et pourtant, dans les coins ombrés par le feuillage, le couple si folâtre était parfois muet. Et je n'entendais plus le joli verbiage de la petite rose et du petit bleuet. Un matin, au parfum des corolles tremblantes, tout le jardin chanta sous le ciel éclairci. Le bassin réveilla ses rides somnolentes. Le sapin fut moins triste et le serpent transi. Parut se délecter sur le roc adouci. Le papillon, l'oiseau qui vit de grappillage, et l'abeille qui met tant de fleurs au pillage, dans un brin de soleil dansait un menuet. Et j'appris que c'était le jour du mariage, de la petite rose et du petit bleuet. Toi qui fais sur ma bouche un si doux gaspillage, de baisers qui sont frais comme le coquillage, princesse maladie, vos corps souples et fluets, dingue de souvenirs jusque dans le vieil âge, de la petite rose et du petit bleuet.